Obu nindi bwikarika amwe na munini kana munini wa William Ruto nwe Rigathi Gachagua nacemanitie na abunge ba kuma kauntini ya Meru. Bubuyite uri kwonekete rwatuko utongeria nindi ni a kaunti gitumi kimwe nindi kiria mucemanio uyu urethirite yugita wa Rigathi amwe na abunge ba nindi bethirite bakiarakia mantu mwanya mwanya kinya egie utongeria kaunti ya Meru. Boniface Mongera na utwambiria cio. Ntuku ya igoro kuma thaa 12 cia ugoro, abunge 11 ba kuma rutere rwa Meru na seneta Kathuri Murungi baraithire mucemanio na munini wa rais Rigathi Gachagua nja kwawe Karen aja Nairobi. Ndene mucemanio juju, juria juraithire mathaini ja 5 cia utuku, ibararirie mantu kathumba jokonia kaunti ya Meru, indi bumwe buria burajukirie mathaa jamaingi, indwaa iria ciithiritwe cirio gatigati ka gavana Kawira Mwangaza na MCAs ba bunge kaunti ya Meru. Amwe kwithirwa mucemanio jurari jwa witho na kurikania batithirwe bakithirwa kuringana na njira turaria turikanywa ni muntu wetu jati bagabagitue. Ni ati bwa mbere buru, mung'ana jumunene jwa abunge ibarone gwikithira kwao, na benda kumenya gitumi kiongwa niki thirikari ya Kenya gukurukira Rais William Samoei Ruto batonyere na kumonokia gavana Kawira Mwangaza kiri bunge ya Seneti kiumia kithiru. Munini wa Rais Rigathi Gachagua ibacokeria na arabere aboneri bubwega bae gavana Kawira Mwangaza kanya ga twiri, na kairi kurari mapema mono, aria babangite kwithirwa bemwita kumukarithia nthiguru bena MCA, na kwithirwa bechira na kuthiria ndwaa iria benacio. Nteto cia kumonokia gavana Kawira Mwangaza ni iracokere kirwa kirore na yumirua i Rais William Samoei Ruto kiri gikaro na andiki ba nteto garune ntuku ya goro utuku. We will support all our governors. Some of them are making the right decision, some of them are not. We just managed to, you know, do something about Meru. In fact, as I talk to you now, there is a conversation with Meru leaders, which my deputy is going on with, to make sure that we support them politically, because the governor does not have so much experience in managing So you need to manage that. Bungi, o ndene mucemanio juju, o mubunge onthe narethirwa akiaria na kwithirwa agiita moni jawe na kwithirwa akiona kwina thina ndene ya kaunti ya Meru. Aria ngerekano ya jamwe jathirwe icumire na wingi kuringana na kanyoni muntu wetu, abunge ibare DP Rigathi Gachagua, gavana Kawira Mwangaza atitherwe kibeshima riria babatere, netherwe bachikura, atitherwe akibathikiria, na inya nkuruki netherwe itonyithia mirandi ewe okolea na mbeca cia kaunti ya Meru. Muthiene jwa mucemanio juu kurari mucemanio jungi jukethirwa jwikwa ntuku ya Jumatatu, e kiumia kii twitite, aria MCAs bonthe ba bunge kaunti ya Meru, amwe a spika, gikundi giki kia bunge mwa seneta, na DP Rigathi Gachagua, bakethirwa betirimana kairi, o aja kwawe. Wona jwa MCAs jwathira ntuku ya Jumatatu, jungi na gavana jukethirwa jugikwa, aria rais, munini owe, abunge, amwe na MCAs bonthe ba bunge kaunti ya Meru, bakethirwa betirimana na kwaria. Nkuringana na kanyoni muntu wetu, na aratwirwa na gavana batimana na MCAs, bakethirwa bakiandikanira kirikaniro, aria bakethirwa becinanira, jaria gavana akwenda bethirwa bethithia, na jaria MCAs bakwenda gavana ethirwe ethithia. Nkeripotera nteto cia Weru TV, kuma aja king'inang'ina kithuba kia Nairobi, mbita Boniface Mongera.